lawˇ peuˬ G'uiˬsha ve bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Yaꞈ nyi teˇ pawˆ teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ awˬ g'aˇ g'a piˇ daꞈ ve awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui Liꞈ hpu teˇ nyiˇ taw htaꞈ g'aw ve awˬ hk'aw lo teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ shaˍ. 29 pawˆ biˇ ve chiˇ mvuh ve liꞈ awˬ taw ehˉ 11. G'uiˬsha lehˬ, yawˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ g'aˇ awˬ shaˉ cawˬ la piˇ leh, yawˇ hui htaꞈ gawˇ lehꞈ ve awˬ bon naꞈ piˇ chehˇ ve yoˬ. Nyiˇ taw teˇ taw, Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 14, ka naˉ ehˉ 27. Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 14, ka naˉ ehˉ 27. Dawˇ sha gaˇ sha ve teˇ ceuˬ ngaˬ nawˬ hui htaꞈ teh taˉ laˇ ve yoˬ. Ngaˬ ve dawˇ sha gaˇ sha ve teˇ ceuˬ ngaˬ nawˬ hui htaꞈ peꞈ taˉ laˇ ve yoˬ. Miˬguiˬ yaˇ hui piˇ ve hk'e ngaˬ nawˬ hui htaꞈ peꞈ laˇ ve maˇ heˆ. Nawˬ hui ve nyi ma taˇ dawˇ haˍ gaˇ haˍ kawˆ ve nyi ma kaꞈ taˇ cawˬ piˇ. Liꞈ hpu chi nyiˇ taw htaꞈ teh taˍ leh ngaˬ hui yaꞈ nyi teˇ geh dawˇ nyi gaˇ ve awˬ lawn lonˉ ma kaꞈ, dawˇ sha gaˇ sha ha lehˬ ve cawˬ piˇ k'oˆ leh teh taˍ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui chaw yaˇ hpehꞈ ve teˇ g'aˇ le le lehˬ le, dawˇ sha ve ha lehˬ ve awˬ ceuˬ k'oˆ ve a shuˍ g'aꞈ maˇ k'oˆ heuˆ gaˇ ve yoˬ le. Awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ htaꞈ heuˆ gaˇ ve htaꞈ pa taw chaw yaˇ teˇ hpaˍ g'aꞈ ca chehˇ ve yoˬ le. Ngaˬ hui miˬguiˬ hk'oˆ lo k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, mvuhˇ yeˬ mvuhˇ haw htaꞈ pa taw chaw yaˇ teˇ hpaˍ iˉ kaˆ htoꞈ ve chaw suh maˇ jaˇ peuˬ yehˬ teˇ hpaˍ luˬ k'ai jaˇ ve yoˬ le. Awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ htaꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, dawˇ sha-oˬ laˇ k'oˆ ve na nyi hkawˇ cawˬ la ve, maꞈ hpehꞈ ve le bawˆ daꞈ chaw daꞈ ve, chaw suh maˇ ve yehˬ teˇ hpaˍ luˬ k'ai ve, g'a hpaw toˇ ve dawˇ teuꞈ gaˇ teuꞈ jaˇ ve awˬ yanˇ htaˇ, ngaˬ ha lehˬ chehˇ-aw laˇ, dawˇ sha chehˇ-aw laˇ k'oˆ ve htaꞈ a shuˍ kaꞈ maˇ k'oˆ, yawˇ ve nyi ma awˬ hk'aw lo hk'aˬ caˇ maˇ g'a g'a hpehꞈ chehˇ tuˬ yoˬ le. Awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ dawˇ sha ha lehˬ ve heuˆ gaˇ ve k'o le, Jawˇmawˇ G'uiˬsha piˇ laˇ g'a ve yoˬ tehꞈ, awˬ chawˇ awˬ paˆ teˇ hpaˍ htaꞈ yaꞈ nyi Liꞈ hpu taw htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo g'a piˇ daꞈ gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Dawˇ sha gawˬ lehꞈ ve k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ le, ngaˬ hui Liꞈ hpu piˍ awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, Shaˍlonˍ k'oˆ ve le, Heˍbrehˇ chaw teˇ hpaˍ teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ mawˬ daꞈ ve teˇ yanˇ htaˇ, tawˇ hkawˇ chi teˇ maˬ yehˇ leh laꞈ k'awꞈ caˉ daꞈ ve yoˬ le. G'a k'oˆ ve law k'o, maꞈ maˇ hpehꞈ ve, maꞈ maˇ hpehꞈ leh gawˬ lehꞈ g'a chehˇ ve kaꞈ k'oˆ ve hk'e, yawˇ hui Heˍbrehˇ chaw teˇ hpaˍ yawˇ hui hkanˍ yuˬ taˍ ve awˬ hk'e, yawˇ hui gawˬ lehꞈ g'a chehˇ ve hk'oˆ kaꞈ yawˇ hui loˍ ve hk'e g'a ve k'oˆ ve le. Hk'e k'o, gawˬ lehꞈ g'a chehˇ ve, biˇ lawꞈ ve, paw sha ve, chehˇ sha cawˬ sha ve k'oˆ ve awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ htaꞈ yawˇ hui hkanˍ yuˬ ve htaꞈ g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Yaꞈ nyi ngaˬ hui miˬguiˬ chaw yaˇ teˇ hpaˍ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo ha lehˬ ve dawˇ sha ve awˬ ceuˬ chi lehˬ le, a shu maˇ k'oˆ heuˆ gaˇ ve deˇ deˇ hpehꞈ ve yoˬ le. Heuˆ gaˇ leh g'aꞈ ca chehˇ ve yoˬ le. Chi htaꞈ pa taw yaꞈ nyi chaw yaˇ piˇ ve ha lehˬ ve dawˇ sha ve leh G'uiˬsha piˇ laˇ ve ha lehˬ ve dawˇ sha ve k'oˆ chi maˇ shuˍ daꞈ le, peuˬ daꞈ jaˇ ve yoˬ le awˬ chawˇ teˇ hpaˍ. Chi ve htaꞈ ngaˬ hui awˉ lawˉ puiˉ teˇ maˬ chaw yaˇ piˇ laˇ ve gawˬ lehꞈ g'a chehˇ ve dawˇ sha ha lehˬ ve k'oˆ ve chi htaꞈ ngaˬ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, chaw yaˇ teˇ hpaˍ lehˬ maˇ awˬ ve chi awˬ hk'e le, miˬguiˬ ve cuˇ yiˍ maˍ yiˍ maˇ k'oˆ, aˉ yaˇ kanˇ paˆ maˇ k'oˆ, hpu shi mawˇ jeˬ maˇ k'oˆ, chi htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ teh ve awˬ hk'aw lo coˇ caˇ leh a shaꞈ teꞈ ve teˇ yanˇ htaˇ, teˇ hkui teˇ yanˇ ha lehˬ ve dawˇ sha ve awˬ ceuˬ cawˬ ve yoˬ le. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ, hk'a dehꞈ dehꞈ k'awꞈ dawˇ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, nyi ma hk'aw lo ha lehˬ maˇ g'a ve, dawˇ haˍ ve, dawˇ hkiˉ ve kaꞈ ca cawˬ puiˉ ve yoˬ le. G'uiˬsha htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ teh ve chaw chaw dawˇ sha ha lehˬ ve g'a ve yoˬ le. Hk'e k'o, miˬguiˬ chaw yaˇ ve ha lehˬ ve dawˇ sha ve k'oˆ ve chi htaꞈ ngaˬ hui k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, Liꞈ hpu piˍ awˬ hk'aw lo Sawˉlaꞈmonˍ jawˇmawˇ lonˉ kaꞈ le, hpu shi mawˇ jeˬ pehˉ jaˇ ve yoˬ le. G'a k'oˆ law k'o, yawˇ heuˆ gaˇ ve yawˇ loˍ ve awˬ ceuˬ hk'a biˇ g'a ve yoˬ. Awˬ leh meuˇ yawˇ G'uiˬsha maˇ heˆ k'o, yawˇ ve nyi ma htaꞈ gawˬ lehꞈ cawˬ maˇ g'a, ha lehˬ maˇ g'a k'oˆ ve awˬ ceuˬ htaꞈ g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Liꞈ bvuhꞈ paˍ teˇ g'aˇ k'oˆ ve le, chaw yaˇ teˇ g'aˇ chaw ceˇ nyi ma dawˇ sha leh gawˬ lehꞈ chehˇ gaˇ k'o ceˇ, nyi ma kehˬ lehꞈ taˍ leh awˬ hk'e daꞈ ve hpawˇ htaꞈ nyi mawˬ puiˉ piˇ k'oˆ taˍ ve le. Chaw nyiˇ g'aˇ cawˬ ve teˇ g'aˇ awˬ daꞈ ve hpawˇ nyi mawˬ puiˉ ve k'o, yawˇ nyi ma gawˬ lehꞈ te leh dawˇ sha ha lehˬ ve awˬ ceuˬ g'a hkanˍ caˇ ve ceˇ. Daꞈ ve hpawˇ maˇ nyi mawˬ g'a ve chaw teˇ g'aˇ awˬ hk'e nyi ma hk'aw yawˇ daꞈ ve nyi mawˬ ve leh maˇ daꞈ ve nyi mawˬ kuiˬ chi a shaꞈ teꞈ hk'aˇ nyiˇ maˬ chaw peu daꞈ ve htaꞈ g'a mawˬ ve k'oˆ leh, liꞈ k'oˆ teˇ k'oˆ awˬ hk'aw lo g'aw kuiˬ awˬ hk'aw lo maˍ laˇ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ le. Chi ve lehˬ, nyi ma hpawˇ lo ha lehˬ ve dawˇ sha ve htaꞈ maˍ laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Hk'e k'o, Liꞈ hpu piˍ co-e htaˇ, Heˍbrehˇ chaw teˇ hpaˍ chaw hk'e chi hk'e le ve ha lehˬ ve gawˬ lehˬ g'a chehˇ ve k'oˆ ve chaw hk'e le, awˬ liˇ awˬ hk'aˇ hteˇ ve cawˇ ve awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ ve, a shu yawˇ ve awˬ to sha tiꞈ cawˬ puiˉ ve naˉ, awˬ liˇ awˬ hk'aˇ cawˇ cawˇ a shaꞈ teꞈ puiˉ ve chi htaꞈ kaꞈ yawˇ hui chaw hk'e dawˇ sha ha lehˬ ve leh caˉ daꞈ ve k'oˆ leh hkanˍ yuˬ ve htaꞈ maˍ laˇ ve awˬ hk'aw lo g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Chaw yaˇ ve, chaw yaˇ piˇ laˇ ve dawˇ sha ha lehˬ ve k'oˆ ve chaw hk'e, ngaˬ hui nyi ve teˇ yanˇ htaˇ teˇ hkui teˇ yanˇ ceh hpehꞈ ve k'oˆ ve htaꞈ g'a shiˍ hpehꞈ ve yoˬ le. Hk'e Jawˇmawˇ G'uiˬsha piˇ laˇ ve dawˇ sha gawˬ lehˬ ve chaw hk'e, ha lehˬ ve awˬ ceuˬ chaw hk'e le, chaw yaˇ piˇ ve leh peu daꞈ jaˇ ve yoˬ le. Awˬ lawn k'o, Jawˇmawˇ G'uiˬsha piˇ laˇ ve dawˇ sha ha lehˬ ve awˬ ceuˬ lehˬ le, ngaˬ hui Liꞈ hpu piˍ co-e htaˇ, G'uiˬsha chaw te hpanˍ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve le awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ te hpanˍ ve yoˬ. Chaw yaˇ htaꞈ kaꞈ te hpanˍ ve yoˬ. Daꞈ jaˇ ve hko teˇ maˬ awˬ hk'aw lo chaw yaˇ Aˍdanˍ leh Eˇvaꞈ nyiˇ g'aˇ htaꞈ chehˇ tcuh leh, yawˇ nyiˇ g'aˇ lehˬ loˍ ve hk'e hk'a biˇ g'a ve le, caˇ gaˇ ve iˉ suhˍ hawˉ suhˍ hk'a biˇ caˇ hpehꞈ ve. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha taˇ caˇ k'oˆ ve awˬ ceuˬ iˉ suhˍ cehˬ htaꞈ yawˇ hui maˇ na yuˬ le. Yawˇ hui G'uiˬsha hko hk'aw lo chehˇ tcuh ve teˇ yanˇ htaˇ, gawˬ lehˬ g'a chehˇ ve le. Nyi ma dawˇ sha ha lehˬ ve awˬ hk'aw lo caˇ gaˇ ve iˉ suhˍ teˇ hpaˍ caˇ leh, mvuhˇ hpeuꞈ hpawˇ k'o G'uiˬsha yaꞈ la leh yawˇ hui leh naꞈ uˉ te daꞈ ve awˬ chawˇ te daꞈ ve le. Yaꞈ hk'aˇ na yuˬ ve teˇ ceuˬ maˇ cawˬ ve htaꞈ pa taw, daꞈ jaˇ ve hko hk'aw lo yawˇ hui htaꞈ g'aꞈ tawˆ piˇ ve yoˬ le. Oˇ nyi oˇ ve teˇ nyi htaˇ taˍ leh, dawˇ sha ha lehˬ ve chi miˬguiˬ hk'oˆ lo mehˉ k'ai ve yoˬ le. Chaw yaˇ teˇ hpaˍ venˇbaˆ teˇ hpaˍ cawˬ la ve yoˬ le. Chi htaꞈ pa taw G'uiˬsha chaw haꞈ pehnˇ uiˍ jaˇ ve Jawˇmawˇ G'uiˬsha hpehꞈ ve htaꞈ pa taw leh le, G'uiˬsha piˇ laˇ ve dawˇ sha ha lehˬ ve k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha chaw yawˇ htaꞈ veuˇ daꞈ chehˇ ve chaw yaˇ teˇ hpaˍ yawˇ leh niˇ daꞈ tuˬ awˬ pon, yawˇ haꞈ jaˇ ve Yaˇ hpu teꞈ teˇ g'aˇ tiˉ ve miˬguiˬ hk'oˆ lo peu laˇ ve k'oˆ ve le. Yoˇhanˬ liꞈ ka naˆ ve 3 ka naˆ ehˉ 16 awˬ hk'aw lo kaꞈ k'oˆ taˍ ve le. G'uiˬsha miˬguiˬ yaˇ htaꞈ haꞈ jaˇ ve pa taw, yawˇ ve Yaˇ hpu teꞈ piˇ laˇ ve yoˬ. Hk'e te leh, Yaˇ hpu htaꞈ hk'a yonˍ ve chaw hk'a peu-eˬ maˇ g'a luˬ maˇ g'a sheˆ ve awˬ hk'oˆ kaꞈ, co tiꞈ ha tiꞈ g'a tuˬ yoˬ k'oˆ taˍ ve le. Hk'e k'o, G'uiˬsha piˇ laˇ ve dawˇ sha gaˇ sha ve ha lehˬ ve k'oˆ ve chaw, awˬ tehˬ awˬ na ngaˬ hui nyi ma hk'aw lo co co taiˍ taiˍ teꞈ ve a shaꞈ g'a ve k'oˆ ve htaꞈ kaꞈ g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ le. G'uiˬsha geh lo laˬ ve dawˇ sha ha lehˬ ve, G'uiˬsha htaꞈ yonˍ ve chaw teˇ g'aˇ le le chaw, yaꞈ sheh k'oˆ k'ai peuˬ ve hk'a shuˍ, 29 pawˆ biˇ ve Chiˇ mvuh ve liꞈ awˬ taw ehˉ 11 awˬ hk'aw lo, yawˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ yawˇ gawˬ leh awˬ bon naꞈ piˇ ve yoˬ, chehˇ tcuh piˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ taˍ ve yoˬ le. Chi htaꞈ pa taw, G'uiˬsha piˇ laˇ ve dawˇ sha ha lehˬ ve leh chaw yaˇ piˇ ve chaw peu daꞈ ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Shehˆ maˬ teˇ maˬ, dawˇ sha ha lehˬ ve htaꞈ yuˬ laˬ ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ leh teh taˍ ve yoˬ le. Yaꞈ nyi miˬguiˬ hk'oˆ lo ngaˬ hui nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le, chaw yaˇ teˇ g'aˇ le le lehˬ, dawˇ sha ha lehˬ ve htaꞈ heuˆ gaˇ ve yoˬ le. Hk'e k'o, dawˇ sha ha lehˬ ve heuˆ gaˇ ve htaꞈ pa taw chaw yaˇ teˇ hpaˍ g'aꞈ ca ve yoˬ le. G'aꞈ ca ve kaꞈ, a shu yawˇ awˬ to k'o teˇ hkui teˇ yanˇ hpehꞈ ve le. Awˬ tehˬ awˬ na awˬ chawˇ teˇ hpaˍ-oˬ le, dawˇ sha ha lehˬ ve gawˬ lehˬ ve chehˇ gaˇ k'o, nawˬ ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ leh, nyi ma awˬ hk'aw lo hk'a dehꞈ hkanˍ yuˬ tuˬ ponˬ loˍ ve yoˬ le. Ngaˬ hui teˇ hk'awꞈ le le December gaˬ ve teˇ yanˇ htaˇ le, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ paw la ve k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, a shu kaꞈ ha lehˬ jaˇ ve yoˬ le. Leuˉ law k'o, ngaˬ hui awˬ baˬ ve lawˇ kiˍ yaˇ teˇ hpaˍ k'o, mawˇ vuiˬ mawˇ hawˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, mawˇ hk'a biˇ hawˇ g'a ve htaꞈ pa taw ha lehˬ ve le. Pawehˇ gaˬ la ve teˇ yanˇ htaˇ htawˇ le, ngaˬ hui teˇ hpaˍ chaw hk'e veuꞈ daꞈ k'aˇ daꞈ ve hk'aw caˇ tuˬ mehˬ mehˬ caˇ leh guiˇ toˇ ve awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ htaꞈ ha lehˬ ve le. Awˬ tehˬ awˬ na ha lehˬ tuˬ uiˍ jaˇ ve chi awˬ hkui htaꞈ, Christmas ve awˬ hkui htaꞈ ngaˬ hui na g'a tuˬ loˍ ve yoˬ le. Peuˬ aˉ ve 2000 hk'awꞈ htaˇ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ paw taˍ ve yoˬ le. G'a k'oˆ law k'o, teˇ hk'awꞈ peuˬ teˇ hk'awꞈ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ paw la ve k'oˆ aˬ htoꞈ ma le k'oˆ ve na nyi hkawˇ kaꞈ cawˬ la tuˬ yoˬ le. Awˬ chawˇ teˇ hpaˍ-oˬ le, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ paw la ve k'oˆ ve chi ngaˬ hui awˬ pon awˬ bon cawˬ jaˇ ve, ha lehˬ tuˬ uiˍ jaˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw, teˇ hk'awꞈ le le yawˇ htaꞈ, teˇ nyi le le, teˇ yanˇ le le yawˇ htaꞈ haꞈ yuˬ tuˬ chi loˍ jaˇ ve yoˬ le. Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aˬ teˇ yanˇ paw ve awˬ nyi maˇ maˍ laˇ taˍ le. Yaꞈ hk'aˇ, ponˬ taˍ ve awˬ hk'awꞈ yaˇ htaˇ ပုပ်ရဟန်းမင်းကြီး awˬ lawn peu teˇ g'aˇ Julius k'oˆ ve, chi ve ပုပ်ရဟန်းမင်းကြီး chi teˇ g'aˇ lehˬ le, December ha pa 25 nyi lehˬ, awˬ tehˬ awˬ na Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ paw la ve yoˬ tehꞈ yawˇ hui hk'e te hkanˍ yuˬ leh, pawehˇ te taˍ ve hk'a shuˍ, oˇ teˇ nyi aꞈ taꞈ taˍ leh, teˇ hk'awꞈ peuˬ teˇ hk'awꞈ, teˇ co e peuˬ teˇ co e le, yaꞈ nyi hk'a gaˬ naˉ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ paw la ve awˬ nyi tehꞈ taˆ maˆ ve chaw yaˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ le. Liꞈ hpu hk'aw toˆ awˬ nyi maˇ taˆ maˆ taˍ. Yaꞈ hk'aˇ, chaw yaˇ teˇ hpaˍ taˆ maˆ ve htaꞈ ngaˬ hui cuˇ ve awˬ hk'aw te laˬ chehˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Liꞈ hpu piˍ awˬ co e htaˇ Iˉsaˍyaˆ liꞈ ka naˆ uiˍ ve k'awˇ ka naˆ ehˉ hkawꞈ awˬ hk'aw lo kaꞈ, ngaˬ hui awˬ pon yaˇ ehˉ teˇ g'aˇ paw la peuˬ. Yaˇ paˍ teˇ g'aˇ ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ taˍ peuˬ. Yawˇ lehˬ ngaˬ hui htaꞈ uˉ peunˍ shehˍ hpaˇ hpehꞈ la tuˬ yoˬ. Yawˇ ve awˬ meh lehˬ, cuˇ yiˍ cawˬ ve ga laˇ shehˍ hpaˇ, kanˇ paˆ uiˍ ve G'uiˬsha, co co taiˍ taiˍ teꞈ chehˇ ve Awˬ pa, gawˬ lehꞈ ve Jawˇmawˇ tehꞈ k'oˆ tuˬ yoˬ tehꞈ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ maˇ paw sheˍ htaˇ g'uˇ suhˍ kaꞈ co te leh, prophet Iˉsaˍyaˆ k'oˆ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ le. Chi htaꞈ pa taw, G'uiˬsha miˬguiˬ yaˇ htaꞈ haꞈ jaˇ ve htaꞈ pa taw, yawˇ ve Yaˇ hpu teꞈ peu laˇ ve le. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi awˬ hk'e chaw yaˇ hk'a shuˍ paw la ve yoˬ le. Paw la ve k'oˆ ve, yawˇ ve paw la ve htaꞈ ngaˬ hui Christmas ve awˬ hkuiˉ cawˬ cawˬ ngaˬ hui hk'a dehꞈ g'a hkanˍ caˇ tuˬ awˬ pon, ngaˬ hui awˬ tehˬ awˬ na Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ ha lehˬ ve awˬ hk'aw haꞈ yuˬ tuˬ awˬ pon ngaˬ hui na g'a cawˇ ve lehˬ le. Ngaˬ hui venˇbaˆ awˬ hk'aw lo k'a suh chehˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui lehˬ ponˬ maˇ g'a, dawˇ sha gawˬ lehˬ ve ha lehˬ maˇ g'a ve htaꞈ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi ngaˬ hui chaw yaˇ teˇ g'aˇ le le htaꞈ dawˇ sha gawˬ lehˬ ve ha lehˬ ve awˬ ceuˬ yuˬ laˬ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yawˇ miˬguiˬ hk'oˆ lo chaw yaˇ hk'a shuˍ paw la ve, chaw yaˇ hk'a shuˍ a shaꞈ teꞈ ve, G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ awˬ lawn hk'a dehꞈ maˍ ve, hteˇ ve cawˇ ve awˬ lawn maˍ ve, G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo g'a chehˇ tuˬ awˬ pon yawˇ kanˉ te taˍ ve le. Chaw yaˇ venˇbaˆ awˬ pon yawˇ laꞈ ka hk'oˆ lo hkanˍ suh ve, shehˆ nyi gaˬ leh yawˇ k'awꞈ teꞈ tu la ve k'oˆ ve, yawˇ htaꞈ yonˍ ve chaw teˇ hpaˍ chi awˬ hk'e yawˇ geh g'a chehˇ tuˬ ve k'oˆ ve, chi ve Christmas ve awˬ hkui hpehꞈ ve mehˍ le. Awˬ chaw teˇ hpaˍ, chi ve htaꞈ ngaˬ hui nyi ma hk'aw lo maˇ shiˍ leh maˇ hkanˍ yuˬ leh maˇ haꞈ yuˬ g'a ceh ceh k'o, ngaˬ hui ha lehˬ ve gawˬ lehˬ ve g'a chehˇ ve k'oˆ ve Christmas chi awˬ htaꞈ hpawehˇ te chehˇ ve hk'e le hpehꞈ ve le. Awˬ tehˬ awˬ na chi ve htaꞈ ngaˬ hui hkanˍ yuˬ leh a shaꞈ teꞈ k'o, awˬ tehˬ awˬ na Christmas htaꞈ teˇ hk'awꞈ peuˬ teˇ hk'awꞈ, teˇ nyi le le maˇ k'oˆ, teˇ yanˇ le le maˇ k'oˆ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ haꞈ yuˬ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le hpehꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ le. Oˇ hk'e htaˇ ngaˬ hui ve nyi ma chaw dawˇ sha gawˬ lehˬ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ la g'a ve yoˬ le. December awˬ hk'aw lo Christmas Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ paw la ve awˬ yanˇ gaˬ la paˇ neˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le ve nyi ma hk'aw lo cawˬ cawˇ ve awˬ ceuˬ lehˬ, aˬ htoꞈ ma le k'oˆ k'o, haꞈ pehnˇ ve teˇ ceuˬ g'a cawˬ piˇ ve yoˬ le. Yeˍsuˆ Hkriꞈ paw la ve, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve hk'a shuˍ, haˍ yaˇ g'awˇ yaˇ laˇ, i jaˇ ve maˇ g'a caˇ maˇ g'a dawˬ ve chaw laˇ, oˇ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui pehˬ piˇ caˍ piˇ ve, haꞈ pehnˇ ve maˍ piˇ tuˬ loˍ ve yoˬ le. Hk'e k'o, venˇbaˆ hpehˇ daꞈ ve teˇ ceuˬ kaꞈ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo g'a cawˬ ve yoˬ le. Chaw yaˇ k'oˆ ve g'aˇ nuˇ puiˉ ve yoˬ, yaꞈ daꞈ puiˉ ve yoˬ, k'oˆ daꞈ puiˉ ve, yaꞈ hk'aˇ venˇbaˆ g'a hpehˇ daꞈ ve yoˬ le. Hk'e k'o, cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ tuˬ g'a te ve, dawˇ sha gawˬ lehˬ tuˬ cawˬ tuˬ awˬ pon kaꞈ ngaˬ hui g'a te ve, hteˇ ve cawˇ ve awˬ ceuˬ g'a te ve, teˇ ceuˬ le le awˬ pon ngaˬ hui ponˬ ve hpehˇ ve htaꞈ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ piˇ laˇ-oˬ ve htaꞈ pa taw, ngaˬ hui biˇ lawꞈ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ g'a peuˬ tehꞈ, ngaˬ hui hkanˍ yuˬ ve awˬ hk'aw lo awˬ hkui cawˬ cawˬ Christmas awˬ hk'aw lo ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ k'ai tuˬ loˍ ve htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Chi htaꞈ pa taw, G'uiˬsha piˇ laˇ ve ha lehˬ ve dawˇ sha ve awˬ ceuˬ chi lehˬ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ teˇ g'aˇ ceh tiˉ hpehꞈ ve htaꞈ awˬ chawˇ paˆ teˇ hpaˍ htaꞈ teˇ pawˆ awˬ g'aˇ k'awꞈ piˇ daꞈ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Awˇ maˬ teˇ maˬ, dawˇ sha ha lehˬ tuˬ ve awˬ ceuˬ lehˬ le, nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le awˬ hk'aw lo cawˬ ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui nyi ma hk'aw lo chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui lehˬ awˬ tehˬ awˬ na g'a ve yoˬ le. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ geh teˇ geh g'a chehˇ tuˬ awˬ pon dawˇ law ve yoˬ le. Dawˇ sha ha lehˬ tuˬ ve awˬ ceuˬ lehˬ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ geh teˇ geh g'a chehˇ tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Chi lehˬ ngaˬ hui yonˍ ve Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ le le ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ awˬ hk'aw lo g'a cawˬ cawˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ ve awˬ laꞈ g'awˇ leh teˇ geh kanˉ te chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ le, yaꞈ sheh k'oˆ k'ai peuˬ ve Yoˇhanˬ liꞈ ka naˆ ve 14 ka naˆ ehˉ 27 awˬ hk'aw lo k'oˆ k'ai taˍ peuˬ ve hk'a shuˍ, yawˇ ve awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ htaꞈ dawˇ sha gaˇ sha ve cawˬ tuˬ, maˇ g'a dawˇ haˍ tuˬ awˬ pon, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ g'aˇ piˇ taˉ ve htaꞈ ngaˬ hui nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le, yaꞈ nyi Aˬ htoꞈ ma te leh yawˇ ve awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ yawˇ geh teˇ geh chehˇ a leh dawˇ haˍ ve le k'oˆ k'o, oˇ ve teˇ yanˇ htaˇ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ leh yawˇ ve awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ G'uiˬsha ve kanˉ g'a hteꞈ te chehˇ htaˇ, ngaˬ hui hpaˍ shaˍ awˬ hoˉ naˬ teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, mvuhˇmiˬ jawˇmawˇ awˬ hoˉ naˬ teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, yawˇ hui htaꞈ nyi bawˬ jaˇ leh g'aˇ hteꞈ shoꞈ shaꞈ piˇ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw, yawˇ ve awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ nyi ma shoꞈ shaꞈ jaˇ htaˇ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ g'aˇ piˇ taˉ ve tawˇ hkawˇ hpehꞈ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ le. G'a k'oˆ law k'o, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le htaꞈ dawˇ sha gawˬ lehꞈ ve leh ha lehˬ ve awˬ ceuˬ piˇ laˇ g'a ve yoˬ le. Ngaˬ hui ve dawˇ law kuiˬ, ngaˬ hui ve ha lehˬ kuiˬ lehˬ, teˇ nyi k'o Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'awꞈ yaꞈ la leh yawˇ geh g'a chehˇ tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ le. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ ve, Yoˇhanˬ liꞈ ka naˆ ve 14 ka naˆ ehˉ 6 awˬ hk'aw lo, Ngaˬ lehˬ yaꞈ k'aw yoˬ, hteˇ ve cawˇ ve teˇ ceuˬ kaꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ htaꞈ maˇ cuˇ k'o chaw teˇ g'aˇ kaꞈ Awˬ pa geh kaꞈ maˇ hpehꞈ k'oˆ ve, Awˬ pa G'uiˬsha lehˬ te hpanˍ shehˍ hpaˇ G'uiˬsha hpehꞈ ve, Yaˇ hpu G'uiˬsha hpehꞈ ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ nawˬ ngaˬ hui venˇbaˆ awˬ pon htaiˍ hk'awꞈ laˇ ve ngaˬ hui htaꞈ ponˬ laˇ hpehˇ laˇ g'a ve yoˬ le. Yawˇ htaꞈ pa taw G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ Jawˇmawˇ G'uiˬsha geh g'a chehˇ tuˬ awˬ pon kaꞈ yawˇ k'oˆ maˍ taˉ la ve yoˬ le. Hk'e k'o, Yoˇhanˬ liꞈ ka naˆ ve 14, 1 te leh 14 awˬ hk'aw lo ngaˬ hui k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ, Ngaˬ k'oꞈ e leh nawˬ hui awˬ pon chehˇ kuiˬ ca gu tanˉ peuˬ k'o, ngaˬ ve chehˇ kuiˬ lo nawˬ hui htawˇ g'a chehˇ tuˬ, ngaˬ teˇ pawˆ k'awꞈ la leh nawˬ hui htaꞈ shiˍ k'oꞈ e tuˬ yoˬ tehꞈ awˬ g'aˇ piˇ taˉ laˇ ve yoˬ le. Yawˇ oˇ hk'e k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ yawˇ ve awˬ laꞈ g'awˇ Htoˉmaꞈ meh ve teˇ g'aˇ lehˬ le, na maˇ g'a ve htaꞈ pa taw yawˇ htaꞈ k'awꞈ na piˇ ve yoˬ le. Chi htaꞈ pa taw Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ na g'a lawꞈ lo hk'a dehꞈ k'oˆ piˇ taˉ ve htaꞈ g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Tcuh yaˇ liꞈ ka naˆ ve 1, ka naˆ ehˉ 11 awˬ hk'aw lo kaꞈ maˍ laˇ taˍ ve yoˬ le. Nawˬ hui htaꞈ hpaˆ daꞈ leh mvuhˇ naw ma lo chiˇ taˆ e ve Yeˍsuˆ chi teˇ g'aˇ lehˬ, nawˬ hui mehˆ g'uˇ suhˍ mvuhˇ naw ma lo taˆ k'oꞈ e ve hk'a shuˍ shuˍ, teˇ pawˆ k'awꞈ yaꞈ la tuˬ yoˬ tehꞈ Liꞈ hpu hk'aw lo maˍ laˇ taˍ ve yoˬ le. K'oˆ gaˇ ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ nyiˇ pawˆ teˇ pawˆ k'awꞈ yaꞈ la leh nawˬ ngaˬ hui htaꞈ ca suhˍ la tuˬ ve awˬ lawn Liꞈ hpu hk'aw lo maˍ laˇ taˍ ve yoˬ le. Chi htaꞈ pa taw ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ le le ha lehˬ ve dawˇ sha ve k'oˆ ve awˬ ceuˬ chi lehˬ ngaˬ hui dawˇ law kuiˬ lehˬ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ nyiˇ pawˆ teˇ pawˆ yawˇ yaꞈ la leh ngaˬ hui htaꞈ shiˍ k'oꞈ e tuˬ ve yoˬ. G'uiˬsha geh teˇ geh g'a chehˇ tuˬ yoˬ k'oˆ ve chi ngaˬ hui yonˍ hk'aˇ awˬ hk'aw lo naˉ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le le ve ha lehˬ kuiˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Chi htaꞈ pa taw leh le yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ geh Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ peuˬ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ maˇ k'oˆ, ngaˬ hui nyi ma awˬ taw hk'a gaˬ awˬ tehˬ awˬ na ha lehˬ ve awˬ yanˇ htaˇ, Christmas awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo awˬ hkuiˉ cawˬ cawˬ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui awˬ pon gawˬ lehꞈ g'a chehˇ tuˬ ha lehˬ tuˬ awˬ pon yuˬ laˬ ve tawˇ hkawˇ chi ngaˬ hui awˬ hk'aw lo hk'aˬ htaˆ kaꞈ cawˬ leh, nyi ma hk'aw lo ha lehˬ ve awˬ ceuˬ hk'aˬ htaˆ kaꞈ cawˬ tuˬ loˍ ve yoˬ le. Hk'e k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ maˇ shiˍ sheˍ ve awˬ chawˇ awˬ paˆ teˇ hpaˍ kaꞈ dawˇ sha gaˇ sha ha lehˬ ve cawˬ gaˇ ve k'o le, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ haꞈ yuˬ leh, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ ngaˬ hui nyi ma hk'aw lo cawˬ leh, hkanˍ yuˬ ve awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ. Chaw yaˇ piˇ laˇ ve dawˇ sha ha lehˬ ve awˬ ceuˬ lehˬ teˇ hkui teˇ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ le. Hk'aˬ ma cawˬ kaꞈ awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ maˇ daꞈ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ mehˆ teˇ miˬ awˬ hk'aw mehˉ k'ai puiˉ ve yoˬ le. Ngaˬ hui awˬ hk'aw lo co co taiˍ taiˍ ha lehˬ tuˬ uiˍ jaˇ ve awˬ ceuˬ lehˬ le, Jawˇmawˇ G'uiˬsha piˇ laˇ ve dawˇ sha gaˇ sha ha lehˬ ve cawˬ piˇ k'oˆ ve hk'a shuˍ, yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le awˬ hk'aw lo cawˬ leh, a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo le G'uiˬsha htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ teh leh, ngaˬ hui ha lehˬ ve hk'a shuˍ, shu kaꞈ ha lehˬ leh dawˇ sha gaˇ sha ve teˇ g'aˇ le le cawˬ piˇ-a veuˬ tehꞈ, chi ma e ceh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve yoˬ. Teˇ geh bon lawˬ shaˍ. Haꞈ pehnˇ uiˍ jaˇ ve ngaˬ hui htaꞈ ha k'aˉ puiˉ jaˇ ve Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ ve yoˬ. Nawˬ maˍ laˇ taˍ ve Liꞈ hpu hk'aw lo ngaˬ hui g'aw taˍ peuˬ ve yoˬ. Ngaˬ hui g'a kaˇ peuˬ ve hk'a shuˍ, ngaˬ hui chaw yaˇ lehˬ dawˇ haˍ ve awˬ ceuˬ gaˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, ha lehˬ maˇ g'a puiˉ ve yoˬ. Dawˇ sha ve awˬ ceuˬ ca maˇ g'a. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ, Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, nawˬ piˇ laˇ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo, ngaˬ hui ve nyi ma, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ, dawˇ sha ha lehˬ ve, chehˇ sha cawˬ sha ve, nawˬ a loˍ cawˇ ve hk'e a shaꞈ teꞈ puiˉ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ leh, yaꞈ nyi g'a kaˇ ve tawˇ hkawˇ chi htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ k'ai puiˉ hpehꞈ tuˬ awˬ pon, hk'a peu-eˬ htaꞈ teˇ g'aˇ tiˉ ve Jawˇmawˇ Yaˇ hpu Yeˍsuˆ meh awˬ lo chiˇ aꞈ leh lawˬ ve yoˬ, Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, Aˍmenˍ.